Kanitingaldo, miti puntamu ban pagmasusanya ing banal ay Eucharistia. Ban pasasamatan niya ing Ginu, king kalam ning pangapari. Mitmong tula, saksan tamu ing pangaordin, ning kapatid tamong diakono, Irreverendo John Paul Cristobal Morales, antimong presbitero ning banal kapulungan. Apanimunan ning lubos kagalang-galang Florentino G. Lavarias Didi, Arsobispo ning Arkidiocese Tamo. Kambering pusong pasalamat, talakad tamo po para king dalit apamuklat ampon prosesyon panloob.
Ilaginig pampo ni anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo mantabi kay kayo. At keka antimurin. Pakamalang kong kapulunganan ng Diyos, mangat mong tula, pagmasusyantay ting Eucharistia at maustam king kaluguran tangik pa. Ban panwana na ting kay katang pamitipon, king kapamila tayo ng pamitubod na king banal Espiritu. Anong noying kapatid tamo, i-Reverendo John Paul Cristobal Morales, bitagulaling king kasiwan antimong presbitero. Kapag sa dyan pagmasusyan ing misteryo ng lugod ng Kristo, tangkapantan na rin kasalanan tamo, at manigapu tamo king Ginoo, bana katang patawaran, ang popampasikinangan. Aminan ko king Diyos sa mapamakalulo at kay kapatid, may kasalo kong bina, Kim pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat king maro, at kim pamagtamat kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita panikapupo, ang luwa na Mariang Kapilan Mang Virgen, karisad ang anghel ang pong banal, at kay kapatid, ipanalangin niyo ko king Diyos ang ginutam. In Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katamo ang sana kimpir alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria,
O lubos mayupaya at alangagang Diyos, kimpamibubo ning mga apostol king kayandaya, bilan mong ipabanalan niya ing kamumula ng binunga ning obraring apostol mo. Ing banal na kapulungan mo, birinan niya sanang tetagan king kasalpantayanan, apay padutuanan iting apostol, at alang-alang mo rin king pamamilatana, miyadana niya sana king maragulalugod mo. Iti aduan mi king kapamilatan ng Ginoong Jesucristo ng anak mo. Ang mabibiyat magari ang pong mabibiyat kayabe mo, king kamitunganin banal na Espiritu, magaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king kadwarang libro ring Makabeyo. I Eleazar, metong ya karing matenakang diling talaturo ning batas. Metong yang taong atina mo rin king edad at tutuyang sugi kaniwan. King panawon ay ita, fufersandeng ibuklat ni ingasbuk na bareng subwanan karning babi. Detang manibala ketang sangil abang ketang ita ababawal ning batas pauli ning malambat daneng kakaluguran ing matwa pekisabyan deng lihim at inablok deng sarilinan, king pagdalare karning makabawal, at nung Bisaya, yan na mismo ing magluto kaniti. At kunwari yang mangan, king karning mi sakrifisyo, agpang king kautusan naningari. Ing anti kaniting pamagkunwari nga ng mga tuliran, ena makabage kening edad kong ini. Dakal lang kaya nakanding misip, king ing Eleazar, king edad ng siyam apulong banwa, kinonfermiya pa, king paganismo ring dayuan. Nung magkunwari kong makanyan, alang-alang king ditak pangbiyeng makatagan kako, mekad malililaking dalan king uli ko. Kambenan ning mibuntunan kumong kamarinayan at kamuran kening ketwan ko ng iti. Agyang aligtasan ko ing parusada, ring tao king mapilan a panawon, kapilan man, king beiti o king kamatayan, eke aligtasan agamat ing lubos mayupaya. Uli nanita, king ganap a pangalalaki, burian kong mamon king beiti, ngeni at keti, apatunayan kong karapat dapat ko, kening ketuan ko, at akwa ko pang makapalakwan, masampat ay alimbawa, lalo na karing kayanakan, nung makananong ing pay mate manyaman alub at matula, alang-alang karing igagalang at banal a kautusan. Kay ba't nang asabi iti, mintayang matulid king piparusan, detang mamantabe kaya, aking mapilan pamong pinandit amilabas, pepakit mayap apilubluban, ngeni mi kamasla kaya. Uling ing sinabi na, balamo para karela,
mistulang kamulangan. Inyang malapit niyang mapatad ay inawa, pauli ning batbat, apepagra para kaya, mengis nawayang saldak, at nga nang sinabing masikan, inggino king banal akabiasnan, balo ng mausta, king bistaman manawa kong malyaring ligtasan ing kamatayan, emu ingakwan ko, ing makatakot akaplas, adagpa king katawan ko, pauli na ning masangil, apa magbatbat, nune, matula kong tatanggapan, king mabilog kong kaladwa, ing kasakitan, alang-alang king katapatan ko, kaya makanyan yang mepatad ay nawa. Ing pangamate na melakwan anting uliran king tetagan alub, at makalingwan ing alimbawa ning kabanalan, emo para karing kayanakan, nune para karing keraklan, karing kalahina. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios.
Ginoo, ingke kaming katimawan. Anti mo ing pamagbalik ng masaluso, ning danong king kabunati ka. Ding tinanamlua at balsimi, minupulang tulang e makanyan-kanyan. Pamamasang iba king kadua ng sulat San Pablo king kapulungan karen Korinto. Inganti kaniting pibandyan, daralamiyo, antimong waring karing lulanan akapsa. Ban makilalang masala, king ing anti kaniting makanyan-kanyan upaya, king Diyos manibatan at eke kami. Makapadurot ke kami, ing miyayaliwang kaligaligan. Dapot, eke bitasang mabibigo. Agyang alaking akakit alunas, karing problema mi, nakeman milalako pag-asa. Dakala ring kasalang alulupig ke kami. Dapot, kami bitasang kawawalang kakaluguran. Maralas kaming manasakit. Dapot, nakeman alilipol. Kapilan man at nukarin man, daralami karing katawan ming mayna, ing kamatayan ng Jesus. Ban kanito, ing bieno, milantad naman, king katawan mi. Uwa, kabang mabiye kami, minganganib kami, aldo-aldo king kamatayan, alang-alang kang Jesus. Ban kanito, king katawan ming matbud, ing biyenang Jesus, masalayang milantag. Nano pata,
kabang tatalab ing kamatayan ke kami, gugusal naman ke kayo, ing biye. Dapot antining atyo naman ke kami, ing diwaning kasalpantayanan, ababanggitaning kasulatan, meniwala ko, inyasat, migsalita ko. Kami maniwala kami, inyasat magsalita kami naman. Ngeni, balumi, king ing pangasubling me biening Ginong Jesus. Pasubya na kaming me, kambe ng Jesus. At idala na kami, kaya beyo, king arapana. At iting sabla, pawangan para, king kapakinabangan nyo. Kanita, kuntoro darakal ing grasyang mipagkalog kareng tao. Lalo naman iragdag ing kapasalamatan, king ikaligaya ng Diyos. Ing amano ng Ginoo. Salamat king Dios. ing ginumanatili ake kayo. Pamamasang iba't king maya pabalita at pangkang San Mateo. Igaya ke kaominu. Linapit ya kanitay ng asawa ng Zebedeo, kaya benalaring adwa ng anak. Dinukuyang malalam arapan ng Jesus, atin yang buring pakisabing mayap. Kitang ng Jesus kaya, nano ing malyari kong asuyo keka, mekibat ya ing babay. Sana po, rening adwa kong anak, paluklukan nyo lang mingat bake kayo, potang miras na, ingke kayong pamag-ari. Mekad eyo balu ing adwan yu, nga nang mekibat Jesus karela. Agyuyo kayang minumking kalis, malapit ko ng inuman, mekibat la, opo, agyumi. Wa, king kalis ko minum kayupin, nga ng Jesus karela. Dapot alayo ka nako ing upayang mamili nung nino ing ilukluk king bandakong wanan at king bandakong kaili.
Deti mangayin tulid lamu karetang tuldwa ng ipako. Inyang ding apulo, dimdam deti, mimwala ka ring mikapatad. Inyay Jesus, inawos na lang makatipon king arapana at nga nakarela. Baluyo king ding pekapon ding hentil, paginula ka ring taong sa sakupan da, at ding pamuntok da, ilaring mapalyari buri. Iti, ngeni sukat mapalyari busalyo. Nung ingnino man ke kayo bisayang maging maula, busalyo. Sukat ya ing sumuyo ke kayo. At ingnino mang bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yo. Kalupa na ning anak ning tao, di natang ban pasuyo. Nune ban sumuyo ya, at midawon king biyena, para king ikayat bus, ding dakal. Ing maya pabalita ning Ginoo. Ing rito ning ordinasyon antimong presbitero. Ing rektor ning Mother of Good Counsel Seminary, Ireverendo Padre Victor Nicomedes S. Nicdao. Ipresentani ngeni ing maordin king arapan ning arsobispo at arapan tamo antimong banal a kapulungan ning Dios. Lumapit ya sana kening harapan ing magnasang miordinan antimong presbitero, Reverendo John Paul Cristobal Morales. At syuko po kene. Lubos kagalang-galang ay pa, ingindong Santa Iglesia, adwana po, ing ordinanye iting kapatad tamo para king kasuywan antimong presbitero. Karapat dapat siyang may ordinan. Kay ba't na po ning masusing pamanyuri, busal ning Iglesia ng Kristo, at king rekomendasyon da, rimeng asiwa king pangayubog na, patutuanan ko po, ing mayakit yang karapat dapat. Manalig king kasaupanin kining Diyos at indala pagligtas tamong Yesu Kristo, pipilinan ke iting kapatid tamo para kintungkulan ng pong kasaywan at ibang presbitero. Antimong tandaning pamananggap tamo kaya, pasalubungan tayo pong masikan a palakpak. John Paul, nanong panamdaman mong ining kaorasan? Kakarog, kasalo. Kakarog. At tatandaan ko po, anyan din ang kula po recollection, din ang karelang pengari, balo ko lang inordinen. At anyang mayari na kami, nung nano yung sinabi kong tungkulan daw, pakibatanda, ring pengari, ang pore ang familia, sinabi ko karela, ngining, balo yun ini, nga ako makanyan, masaya kayo, opo, ngara.
Rempengari especially. Pero, ngini nga balo yun ni, at na kayo naman pakibatan nga ako. Nung era ko din na recollection, siguro may dagdagan ingay kayong kabelwan tungkol kay pangapari. Pero ngayon iti na kayo nga balo, masaya kayo pero maragul ko pakibatan. Wali nga balo yun, ingay kayo luluban. Sa niya pong bayo kami mangan, may kakawani. Sabi ko, nano mo pong panandaman nyo ako, metong karela, pati rin pengari. At metong nga kalingwang ko, niya pinitatang mo. Di niya sinabi, Among, masaya ko po, pero bala mo, malungkot ko naman nga. Masaya ko, pero malungkot ko naman. Siguro, itang may tatakot, kakarog niya, vibes kayo ang tatang mo. At ito, dapat kang may karugan. Lalong-lalo na, ining may piling aldon, ining kang ordinasyon, mabayat siya. Nandin mong basaning, pasyag apong red, ing ebanghelyo, sabi ko ka nga pong Omar, mabayat siya ing ebanghelyo ako. Uling may bagsak yung bagya. At mabayat iya talaga. Munang-munang kingaldoy iti, kapiesta na nintibtab da batal. Ing mumunan diling mayari balat, karing apostol. At makanyan mo naman ang basan talari ang pamamasa, medyo makakarog lang salog. Munang-muna, ining mumunang pamamasa, iba't kiliburing Makabeyo, Eleazar, 90 years old, pipili ng deng mangan, karni na bawal, king karelang kasalpantayanan. At sinabi ra rin ng kayabe na, sige na nga ra, mga nakabanta, dala mo, kimbalim, mantimong mengan ka, pagkunwari na ka mo. Pero sabi na, 90 years old na ako nga. At karakal na rin kaya na ka na makalawi ka na. Nung magkunwari ko, mapalyaring may ligtas ko man, kaya nga kakit na rin tao, pero ating manakit at Diyos. At ang pinili na, yung inisip na luwain sarili na. Inisip nila, retang kayang susuyuan, kapamilatanin kayang biye, katapatan. Nya pinili na yung Matea, para king kapakananda, detang maniwala, king kayang tatalakaran. Metong yang kayawusan yan, kay katamo. Kay bat, San Pablo, king kadwang pamamasa, sinabi na nung makananong, Kristo na yakilala na, uli na nitang kayang lugod at temasan kang Kristo. Mo makanyan-kanyan ng kayang dela na nakasakitan, pero may sira, katapatan at kasalpantayanan. Pauli ng NEP paboren ng Kristong sinublik mebye. Makanyan mo naman ng kakatanta talakaran. Mapalyaring ini nakalapapalakpak kaya. Natangal do, rin pamalakpak da nga rin ilang panampaling da kaya. Yung ebanghelyo, akikatang dimdam, linapit nala ng ima ng asawa ng Zebedeo, ring adwa ng anak, Santiago at Juan. At linapit nila kay Jesus, buri na lang maging great. Nino mo yung pengari na yun ang pagnasan, yung kayang anak, minawaya, maging great siya. O yun yung pagnasanan. At yung lumapit siya kay Jesus, sabi na, dini nga na ako, siguraduan mo, otang miras ka kayong kayaranin banwa, siguraduan mo, dahil luklukan, kay liwanan karelala mo. Na sinabi ng Jesus, na peki sabihan ng ima, ulo na yung peki sabihan na, dini nga dwa. Iwain ting dyan nga dwa niyo. Agyo yung inuman, in kalis sa kanakong inuman, kalis ng kasakitan, may kiba la, nga. Inuman nyo yan, nga na. Dumalang kayo ping kasakitan, but, iwa ka, ilalawin ni timong reward. Okay? At detang apulo, anyan dindam day ni, mimwala,
uling miyo nanlo. At inla naman palang maitim mabalak. Buridala naman detang adwaluklukan. Okay? So Jesus, pengarala nala, at tiruwana nala. Ini nga banghilyo ngayon niya kay katamang dimdam, bayo ini itang kayang mumuna, eksena, Jesus tiruwana na rin kayang disipulo. Inganak nin tao, ako nga na mundata mo, Jerusalem, at inganak nin tao, pasakitan de, ipapakuri kay krus, patende, katlungaldo, subliyang niya. O yan yung kayang tiro, pero, din yung kayang disipulo, alwa mo rin yung adwa, ilangan, area intindihan, Jesus. Yes, they want to be great. At yung nga pong Ginoo, He wants us all to be great. God wants you to be great. God created you for greatness. But another kind of greatness na tuturunan ng iyato. This was misunderstood by the disciples. They thought greatness consists in lordly power, lording over others. Paginu ka karingaliwa. Pero sinabi ng Jesus, makanyan, you want to be great? Make yourself a humble servant. The greatness that Jesus had shown us consists in humble service. Kanyang pigugunamang kini, pasibayo, I appreciate ko na naman yung binyag. Uli nga niyan, dala na lang Zebedeo, nga asawa ng Zebedeo, rin ng anak na dinalalaking Jesus, pega na kanako, anyan dalara ko naman din pengari ko, ban mabinyag. Yan dalara ka naman din pengari mo. Maralas kasi rin magdala ka rin pabinyag, nang kain tatang, paman may binyaging anak, mag-celebrate na kimbali. Nyaring ima, ilang pupunta pisamban. So, delanala, deng anak natin yung atwan. Kita mo naman, anyang may binyag tamo. Delana katamo naman din pengari tamo. At may nukila pantegawan, batang mabinyag. Kubalo nung ayin dyan na rin pengari tamo ita. Kubalo nung Jesus nung derechane imanang Santiago at sinabi na kaya, bala mo nga doon mo ngayon patabtab may batal yung anak mo. Ulimisan eldo, matabtab ya batal Santiago. Palagay ko naman, anyang pe pabinyag da karimamon po itatang mo, era na kaman patabtab batal. Anyang may binyag ka, at mo ituturo ni Santa Iglesia, burira, lubana ka, ding misteryo na ning biyan ng Kristo, yung kayang kamatayan at pamadyubling may biyeg. O yan ang kikatang binyag. May binyag tamo, and we were united to Christ in His death and resurrection. At ngayon yung kaurasan, yarinay tang dimamo, ikanang ngayon mamarap ka, kingapong Ginoo. At yan isasabyanan ng apong Ginoo. Patutuan mo itang kabaldugan na ditang tinggap mong biye kanako. Yung biye ka, king misteryo na ning kanakong kamatayan at pamanyabling mebye, kapamilatanan ng kekang kasuyuan. Busan mong kaniting kaildawan, yung focus ta king pamanyuyo na nimpari, aliwain kasuyuan ka rin taong may pagkatiwala kay katam. Busan mong kaniting kaurasan, hindi nang tam focus, yung kekang kasuyuan ng kanako, ampo ka rin kapatadapari. Eko pa may karamdam a homilya ordinasyon. Na hindi rin ang focus siya pining kasuyuanan ng pari, karing kalupa ng pari. Maralas, yung masambit la, sumuyo ka, karin talasal pantaya, sumuyo ka, karin parokyano. Pero ngayon, focus diba, keng kang kasuyuan, keng presbyterium, ampo ka na. Walim pa siya malinoy takeka, sagli niya mong magusing kasuyuan, kanino man taong padalara kay ka. Suyuan mo kani.
Dapat yung kasiwan kay kami, aliwa mo yung kaordin mo, kay ba't maus na lang tambing, pantunan na naka-schedule din Paris Priest. Bana lang manyad misa. Yung kasiwan, iya ang ga, king sasaw misa. Yung kasiwan, mga baldugan mo naman, turuanan mo kami, pagkanaka mo kay kami, sopan mo kami pitulid, potang magkamali kami. At malalagway ni, dapat ka talagang may karugan, ulimpatenda ka. Anampalingan na kang biyayaliwang kasiran kay ka. This is a possibility. Diyan ka papari, aranasan mo na siguro ini. Huling mo inimbi. Potang ating kantuturo. Itang gusto, you will be crucified. Why? O inimpepakit ng Kristo kay katamo. Kang Kristo ikita mo nung nino yung tao. Pepakit ng Kristo kay katamo. Na yung tao, he cannot endure a truly upright and good person. Taong mayap. Andiyan nang malyari, manatilyang mayap. Nang gawa ng tao, he will crucify you. Makanya ng milyari ka Santiago. Makanya ng milyari ka ring apostol. At mayari ka rela, this will continue. Subukan mo kami mansuyuan. Appreciate us when we are doing good and we are being good. But serve us as a humble servant. O tang ating kangakakit, gusto kengke kaming gagawan at lapitan mo kami. Makatakot ita. Pero, yan ang kasuyuan mo naman. It's so easy. Sumuyo ka rin parukyano. Anyway, makuka rin ken. Pero suyuan mo kami at yung presbyterium, as long as you live, at suyang at su, itang pataram, baka po maputot ka batal. This is a reality. O ini, yung lulupan mo. Okay? Pero yung mo kakalingwan, ating mag-sustain kay ka. Yapit yung lugod ng Kristo. Kang Pablo, uli na nitang matinding lugod, apitinggap na kang Kristo. In one of his letters, sinabi na Kristo Metea, para ka ring makasalanan, and I am the worst, sana. At uli na nita, sabi na naman, Galatians 2:20, it is no longer I who live, it is now Christ who lives in me. And I believe, in essence, that is the meaning of your priestly ordination. You will be configured to Christ so that you can act in the person of Christ as the head of the church. Kalugurang kapatid at syuta mong ni Kenny, magkatentang ordination, binyene, ni nga pong ginoy ni, emo ka rin kalupatan tara salpantaya, binye niya naman kay katang. Pag maragulta mo, he chose to be one with us. Meaning, karakal a clergies in the Philippines, but he chose the best clergy in the world, the clergy of Pampanga. So, sana pag maragulmita, Reverend John Paul. At sana, ikaw mo naman, akit mo kay kami, sumagin din kay kaming kainan. At di mo'y sinabi ng Pablo, king kadwang pamamasa, we are also weak. Anti kami mong kapsa. Kalupa rin ang gagawan da, erta kisapa, Santo Tomas, pasu. But what is important, in spite of our weaknesses, we also have in us Christ. Okay? Misawab-sawab tamo. Sopan tayo, ining kapatid tamo, suyuan tayo. Let us appreciate Him. Potang may bibiya keng kayakan.
But let us also be ready and ask the Lord to give us the strength. Lapitan tayo, putang mag-left turn niya. Because after all, putang gagawan tamo ito, aliwa mo yan sa sopantam. Nuniretan taong maniwala at tutuki kaya, kalupa namong Eleazar, king first reading. Anyang makatayayab ye, ing linawin na liwang sarili na. Linawin na retang mamasa kaya. After all, that is our life. As priests and shepherds, we have to be agents and promoters of hope. Mga kaibigan mong kapanayan at pag-asa. Pasalamatan na kayo po rin pamilya ng John Paul, lalong-lalo na ikayo pong pengari. Ne po. Kaya po balo nung magadwa ko isip ngayon nung pawor din niya pa. Lalong-lalo na tuturo ng Santiago kay katamo ay malalagwa. Pero ikaw po may gagana ka. At ko, Chuyapo Seto, at Chula po, rin ang kapadadapari. Ang tabayanan niya, at sana payantabi ka. Please, don't make it hard for us to love you, especially when you need to be reminded of your promises during this day. Okay? At kayo po, Natsuman Kenny, asalamatan na kayo. Kenigay kayong panyatang. Uling, hinigay kayong pangayatyo. Metong yan tanda. Nanudep tunepin, kikilalanan nyo, ining kapadatangat tyo Kenny. Ining kaburyanan ni nga pong Ginoo, hing maorden niya. Sana po dakal ko pa. Dakal ko pang mga di at bibigya suporta kang ama. Pota pong mayo mayari, bayo kayo muli, bawa kay ba't may kipangan, pota po lapitan niya yamong, pwede po sabihan kaya, among, ako po'y Mrs. So and so. Among, ako po'y Mr. So and so. Eko po may kakuno, you can count on me. Kuyan po yung aduan ko kay kaya. Mas masanting niya siguro ita kay sakit ang meko kayo mong mako na kami kanyamanan ni tandi lambaka nga. So masanting mako kayo among ako po ikay you can count on me. Yan po yung aduan ko kay kayo. Po. At pasalamatan ko lang naman po rin ang pinili ng support group amo. Natatandaanan mo pa? Okay. So, ay mo kakalingwan. Mamuklat sarili kaya. Karela. Para kakayap na ng kayang ministry. Pangadi mo ko mo naman. Para bang kanita rin amanong inapseko na bunga dala rin di panalangin. Eko sa anak kanan. Noon amano lang, parating paganakan ako ni nga pong Ginoo. Banta ako man asoy wanda ka, kapamilatana ng kakong pamagkapilit maging tapat, ante mo pari. Amen. Ing maordin, mga kuyangeni arapan ning arsobispo, karing pangako ning kasuyuan na. Anako, bayo ka sumulong lungob, king orden ding presbitero, pasyag mong heni, arapaning kapulungan ng Diyos, ing kapag nasan mong ganap kaniting tungkulan at kasiwan at mong presbitero. Tatagulaling mo yung sarili mo, king saop ni Banal Espiritu, bangana palang pasubali, king tungkulan at mong pari, king orden ding presbitero, at mong karapat dapat akatambayan, kampining orden ding obispo, king obra ng pamaningat, king kawanan ng Ginoo,
Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, banganap kang kasiwan ning amano, kimit mong katuliran ang pong kaingatan, manaral king mayo pabalita, at mituro king kasalpantayanan katoliko. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo yung sarili mo, ban pagmasusyang mitmong katapatan, ang pong kapagkumbaban, agpang tradisyon ng banal na kapulungan, yung misteryo ng Kristo, king banal a liturhiya, lalong-lalo ng sakripisyo ng Eucharistia, at yung sakramento ng pamakisot, para king kaligayan ng Diyos, at yung pangabanal ng banal na kapulungan ng Kristo. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo ing manigapo kaya bemi, kim pakalulo na ng Diyos, para ka rin taong may pagkatiwala king kalingapan mo, king kapamilya taning pamanupad mo, king kasuywaning alampatana pamanalangin. Opo, tatagulaling ko. Tatagulaling mo, ing lalo kang magkisanmetong aldoldo, kang Kristong kikatang mata sa pari, amay daon king sarili na king igpa, anti mong meto ang ganapaain, at kambena, yung pamanalan mo yung sarili mo king Diyos, para king kaligtasan dari sa bla. Opo, king sahop ning Diyos. John Paul, pangako mo yung kagalangan ng pong kapamintuan kanako, ang po pakaring maging kayalili ko. Opo, ipangako ko. Mananunasa ng iyong Diyos, amig mula king maya padapat keka, yan naman imiganap kaniti. Talakad tamo po. Pakamalang kumbalayanan ng Diyos, manalangin tamo, banil lubos mapamakalulungig pa, itugtog ng labis-labis ang grasya ng iba't king banwa, kaniting kayan talasuyo, a pinili na king kasiwan at demong presbitero. Siklod tamo po. Ginupakalulu, Kristo pakalulu, Ginupakalulu, Banala Maria, ang induning Diyos. Manalangin mo kami. San Miguel. Manalangin mo kami. Banala Anghel naning Diyos. Manalangin mo kami. San Juaning Talapamilya. San Jose, panalangin mo kami. San Pedro at San Pablo, panalangin niyo kami. San Andres, panalangin mo kami. San Juan, panalangin mo kami. Santiago Mayor, panalangin mo kami. Santa Maria Magdalena, panalangin mo kami. San Esteban, panalangin mo kami.
Ignasyo ning Antioque. Panalangin mo kami. San Lorenzo. Panalangin mo kami. Santa Perpetua at Santa Felicidad. Panalangin mo kami. Santa Ines. Panalangin mo kami. San Gregorio. Panalangin mo kami. San Agustin. Panalangin mo kami. San Atanasio. Panalangin mo kami. San Basilio. Panalangin mo kami. San Martin. Panalangin mo kami. San Benito. Panalangin mo kami. San Francisco at Santo Domingo. Panalangin mo kami. San Francisco Javier. Panalangin mo kami. San Juan Vianney. Panalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina. Panalangin mo kami. Santa Teresa ning Niño Jesus. Panalangin mo kami. San Juan Kadwampulutatlo. Panalangin mo kami. San Pablong Kanan. Panalangin mo kami. San Juan Pablong Kadwa. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. Panalangin mo kami. San Fernando. Panalangin mo kami. Beato Pedro Zuniga. Panalangin mo kami. Beato Carlo Acuti. Panalangin mo kami. Ikayong sablang banal na lalaki at babae. Panalangin mo kami. Malunus ka. Kamustaing balayan mo. Hing sablang maraw. Kamustaing balayan mo. Hing sablang kasalanan. Kamustaing balayan mo. Hingalang hanggang kamatayan. Kamustaing balayan mo. Alang-alang king pamikatawan mong tao. Kamustaing balayan mo. Alang-alang king panyatang muanti mong tao. Kamustaing balayan mo. Alang-alang king kamatayan mo at pamanalaka, di ba't karing mete? Kamustaing balayan mo. Alang-alang king kalamning banala Espiritu. Kamustaing balayan mo. Malunos ka ke kaming makasalanan. Pakiramdaman mo kami. Manimunan me sanampon pamingwa,
ing banal mong kapulungan. Pakiramdaman mo kami. Papanatilian main Papa, ating mabilog a kaparian, ing tapatapaman yuyuking kapulungan mo. Pakiramdaman mo kami. Bisan metungan mo sa naring sablang tao, ing kasalpantayanan at kapayapaan. Pakiramdaman mo kami. Pasignangan mo kami, king pamaniuyuke ka. Pakiramdaman mo kami. Panwanan may ting pinili mo. Pakiramdaman mo kami. Panwanan may pinili mo at pabanalan me. Pakiramdaman mo kami. Panwanan may pinili mo, pabanalan me, at itagulaling karing banal at tungkulan. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng suluking karalumduman. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng manalakaran king katutwan. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng talasuyuring pakakalulu. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng propeta ning katuliran. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng dalaning kapayapaan. Pakiramdaman mo kami. Gawan meng kabauring tupan. Pakiramdaman mo kami. Jesus, anak ning Diyos amabiyen. Pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Pakiramdaman mo ing panalangin. O Diyos sa ginumi, pagamuha mo mi, pakiramdaman mo kami. At itugtog me kaniting talasuyo mo, imbendisyon ng Banal Espiritu, at yung upaya ng kalam ng pangapari. Dahil ang kingarapan ng pakalula mo, mipabanalan la. Layon may padurutan niya sana king gransya mo, ay kingalang kupas alugod mo. King kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Talakad tamo po. Saksan tamong ngeni, king mitmong katahimikan at pamanalangin, ing pangaordinan na antimong presbitero, ning kapatad tamo, king kapamilatan ning pamanumpak gamat. Ing banal a kasulatan amponing tradisyon, patutuan na, king ing pamanumpak gamat,
pawagana, ing pamirake karingkalam ning banala espiritu, at ing pamitutok king metong amisyon. Luklok tamo po.
King panalangin ning ordinasyon, ing arsobispo, mausya king banala espiritu, para king espiritu ning kabanalan, king bayong pari, ban apa banalan ne ing banal akapulungan ning Dios, at ban mayubog ya kang Kristo, ing matas apari at alangdungis aain, king mitmong katahimikan, manalangin tamo kambening arsobispo. Talakad tamo po. Mantabi ka kay kami, o kinu banalig pa, alangagang Diyos alubos mayupaya, sibol di dangalan ng tao at aladake king sablang grasya, kapamilatan mo yung sablang bagay susulong at mika katatagan. Banalangan mo yung balen na pari, bituldukan talasuyo kang Kristong anak mo, king kapamilatan ng upaya ni Banal Espiritu, at ilatag mo karimya iluwang orden. Kanita pa king panauning lumang tipan, minusbonging miyaliwang kasayuan, uli dareting kapag masusyan. Niyang pikati walame kang Moises ampon Aaron, ikapulungan mo ban panimunan ampon pabanalande, mituldo kang lalaki ating matulid a kabilyan ampong dangalan, ban maging katambayan ampong kasawp king kasayuanda. At mo rin king ilang, tenameng espiritu ng Moises, karimpuso rin 70 taong matenakan. At king saubda, pemahalane ing kawan mo, king mitmong kanawan. At mo rin karing anak ng Aaron, dininan mo lang ganapadake, king upayang may panibala kang tatara, ban arinan mo lang sapat aparing tatagulaling na nimbatas, ban miyampang sakripisyo king tabernakulo, amiging anino, ning mga santing abagay daratang. Dapat, kariting may nga labasan ng Eldo o banalig pa, tinubod may anak mo king yato, Jesus, at tubod mo ang ponteng alan ming matas apari. King kapamilatanan ng Banal Espiritu, inampang na yung kabilugan ng sarili na keka, at iwana lang katambayan ding apostol na king misyona, ape pabanalana ning katutuan. Pikaluban mula namang kayantabi, bani pa siya gampong isundo, ihobrana ng kaligtasan king mabilugayato. Yang ini pagamuha mo mikeka, o ginong king kainan mi. Yung pagkaluban mo kami naman sanang talapagobra nga katambayan mi. Ulit itong maragul, yung pamangailangan mi, bani sundura, yung pangapari, ay nupisan na ring apostol. Lubos mayupayang igpa, panika po mikeka. Pagkalubme kaniting aluipan mo, indangalan ng pongkasiwanan ng panga-presbitero. Ibayo may puso na king spiritu ng kabanalan. Baking tapat ya sana king kayawsan at tinggap ng iba't keka o Diyos. At katuki king dangalan ng kasiwan daring obispo, baking uliran niya sana king biye at kawili-wiling panugali karing talasal pantaya. Baking tapat ya sana ang kapag-obra, ang pongkayadwangan king kasiwan. Bagking pamanaral na at yung kapamila taning grasya ng Banal Espiritu, di nga mano ning maya pabalita, mamungala ka ring puso da ring tao, at miras ang gana ka ring sikote na ning yato. Kaya tabi mi, baging tapatyasan ang katiwala ka ring misteryo, ban imba na nakapulungan mo may bayuya, king ganom ning bayong pangabait, at may pakabisyan la king altar mo. Bandi makasalanan, makapagbalik lalubke ka. Ating masakit, may pakaya panta. Akayan tabi miya sano, gino, kim pamanigapo, kim pakalulo mo. Para ka rin taong kaya may pagkatiwala at hindi mo rin para king mabilo gayato. Dungin niya, ring sablang bansa, amitipon kang Kristo. Misan metong la, andi mong metong kapulungan at maging metong la king kayarian mo. Itiaduan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magaring kambe mo, at ning Banal Espiritu, banggamang king alangangga.
luklukta mo po. Ing bayong presbitero, mipasuluran niyang istola at kasulya, awaganing kasuyuan at inggap na. Ing Arsobispo lanya nalangeni, king banal alaruning krisma, ringgamat ning bayong miordinan presbitero. Ikinutama Yesu Kristo, alinyana ng ikpa, king kapamilya taning upaya ng Banal Espiritu, pagluwalo, ampong ingatan na kasana, bami nga pabanalan ng kapulungan ng Kristo, at baka makapitawon sakripisyo, King Diyos. Tanggapan na langeni ning bayong presbitero, ring tinape at alak, antimong tanda ning katungkulan na, antimong talasuyo ning kapulungan ning Diyos king altar. Father John Paul, tanggapan mula, iba't yung banal na kapulungan, ding ayon na amiyang king Diyos. Pakintijan mo, ingay kandaraptan. At pakyapusan mo, yung pagmasusyan mo.
At yubog ming mapilog mong biye king misteryo ng krus ni Gino tayo sa Kristo. Antimong tandaning kametungan ang ponlukod pami kakapatid. Ing arsobispo kambe daring presbitero. Pugayan ding ing bayong miordinan presbitero. Yung kapayapan, manatili keka. At kekahan timur.
Kalugurang kapatid, madalangin kayo, kaniting kay kayo at kakundawon, matanggap para pa ng Diyos yung pamayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapurian po ni kaligaya ni kayang lagyo. King ikasaplala tamo ang po ning mabilog ng banal na kapulungan. O Diyos, sa ikpami, wasan mo kami sanang malinis king makakabos ng binyag ng pamaylasan ng anak mo. Man kaniting fiesta ning Juan na Santiago, ing mumunan diling apostol, abirian mong minalduk, king mapait ng saro ng pamaylasan ng Kristo, at awan mi iting sakripisyong makaligaya keka. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo, mantabi kekaya.
at keka antimurin. Itasyulare ang pusoya. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Tunay ping karapat dapat ang pong matulid. Sukat ang pong makakabus. Impurya ng pong pasalamatan na ka, kapilan man ang pong nukarin man. O Ginoo, banalig pa, Diyos ang malugod, ang pong maganaka. Ikay nga lang hanggang pastulme, kapilan man, eme pahinggulutan ingkawan mo. Nanabagkus parati meng ingatan ang pong panluwalo, king kapamilatan ding nuan apostol mo. Bangkanita, bipabadala niya, karin muring talapanibala, ay kamismo ing memili, bamisundo king obramo, anti mong maya papastol, king lakyunan ng anak mo. Uliananita, kambering anghel ang pong arkanghel, at kagum ding sablang upaya ni banwa, daralit kami king ligaya mo, alantok ng namingan pupuri keka. Ikapin ng banaloy pa, at imeto lelangan matampanak ang pupurian. Uling king kapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginumi, at king upaya ng banal Espiritu, pagkalam namang bing sabla, layon pabanalan mo. Alakantok ng mititipon king banal na kapulungan mo. Bangkanita, madibat king kaya silag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, idali sa taon iyampangya king kaligaya ng lagyom. Uli na nito igpa, panikapumi, palukob ang pompabanal mula king Espiritu mo, reting ay na darala ang pondaraon mikeka. Ban magawa ng katawan, ang pong daya, ning kekang anak, Yesu Kristong Ginumi, amen na bilin kay kami, kim pagmasusyan mila, reting misterios. At tatandanan mi pa, ganitang benging mi pagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, pepasalamatan na kat pinuri, piraso na yung tinapi, at dinwang na iti ka ng disipulo na at ngana. Kunin niya iti ikayungan at kanigye. Iting ka na akong katawan, ang bidawin para kekay. Makanyan mo naman kay batan ng apunan, kinuwani yung kalis. Pasibayo, kay pasalamatan na kat pinuri. Dinuwang na iti ka rin disipulo na at ngana. Kunin niya iti ikayungan at binom kayo kaniti. Huling iting kalis ni Indaya. Indaya ni bayo ang pangalangang tipan. Ay mibubu para kay kayo, ampo para karing sablang tao. Bangkanita, bipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti, himpamigaga na kayo, kanako.
Pasyag tayo ngayon ng misteryo na ng kasalpantayanan. Inyang ining gaganakan, yung makaligtas ng pamaylasa, abong kamatayan ng anak mo. Yung maligayang pangasubli ng mebye, at yung pamaytas na banwa. At layon makasadyang salubong, king kadwa ng panyatang, darawan mo kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye, ampong banal a sakripisyo. Baligdan mo yung mipnong pakalulu, ing ayin yung banal na kapulungan. At kilalanan mo yung may daon king biyena, apawuli ng sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami nga misot keha. Ikami nga nasanang may pasiknangan, king katawan na pong daya na ng anak mo, mikatmon kami king banal ng Espiritu. At maging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sana maging metong alnanggang daong keka, apapanira na kaming pinakayanan king pamimananding banal mo. Muna kami ng Dona Virgen Maria Kapilangan, Induning Diyos, kami ng San Jose, ingas po sana, kami ng Santiago, at dignan mga apostol, kami ng San Fernando, at Beato Pedro Sunica, ang puwanting sablang banal, palaning pamamilatanda, manalig kaming birinan, kasaupan na lang pataran, king arapan mo. Oy pa, iti sanang ayining pangasot mi keka, pasulungana ing kapayapan ng pon kaligtasan, ding sabla king mabilog ayato. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan pon lugod, ing banala kapulungan mo. Akasalukuyan maglakbe keti king yato. Kambening talasuyo mo i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing kegaming Obispo Emerito, ding sablang Obispo, Pari, Diakono, at ingalipan mo amiyor dinangeni Aldo, antimong presbitero ning banala kapulungan mo. Ampon ning mabilog abalayan agewa mong sariling keka. O mapamakalulungig pa, pakiramdaman mo yung panalangin iting pamilyang pinulong mong talakad arapan mo. Lunusan mo ang atipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawod. Ding kapatad ming mayangon na pie, ampon ding sablang keka, may matula, ampon may mun na ketiking yato, lalong-lalo na di Honorato, Catalina, Eduardo, Emelita, Alice, Monsignor Ruben, at Monsignor Felicito, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo, anong nuka rin kami mana yung magkamit lubos king ligaya mo ngalanganga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na ipagkalug mo king yato, ing sablang bage mayak. King kapamilatan ng Kristo, kampen ang pong kaya, kagum ng banal Espiritu, upurian ang pong parang alanda ka, uy pang lubos mayupaya, manggamang king alanganga. Kibit mong lugod at kapasalamatan, bawis tamong ngayon kay katang kaluguran na ikpa, at nga tamong manalangin.
Ikabos mo kami kay sablang Maroko pa, balugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi. Baan king kasupan ng pakalulo mo. Bitimawa kami parati king pamanalipanan ng kasalanan at mikabos kami alam kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pagsadyan mi, maligayang panyatang ng pasibayo ng talapangabos mi, Yesu Kristo. Uning keka ing kayarian, ing kayupayan, ang poning ligaya, manggaman king alanganga. O Ginoong Yesu Kristo, ay sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko keke, ing kapayapan ko babye ko keke, mo saan babaligdan ng kay kaming kasalanan, din pansinan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia. Layon, pagkalawan mo yung kapayapan, at pamisan metong agpang namuring king kaburian. Ika mabibiyang pong magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay kayangan. At keka antimurin. Matulata po ngayon ng ipakit, imiga kami itong tamo king kapayapan ng Kristo. Kayapan po kami. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, wala ring mayawis king apula na ng kordero. Umaya
Manalangin tamo. O panalayig pa, so pa na kami sana ng Apostol Santiago, kitinggap miyang mipnong tula, ing banal mong sakramento, bilang pamasusimi, idadon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginuni. Amen. Reverendo Padre Aisen John M. Cruz, kambening Arsobispo, ipresentani ngeni ing plaque of appreciation at medalya daring pengari ning bayong ordin na pari. Antimong kapasalamatan king pamidaon da king anak da, para king kasuywan king banal a kapulungan. The Roman Catholic Archbishop and the people of God of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, Philippines, present this plaque of recognition to Robert V. Morales and Gloria C. Morales, parents of Reverend Father John Paul C. Morales, for offering to God their son,